Hello manan kada kayo amin. Siyak manan ti pagayam yon ni manang yo abianang. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama, kat manipod ka ni pagayam tayo ari ko. Sana pudpunno anagan. Kastoy ti kunana. Dear manang biyanang, kadaanan nga istorya to ipadramak kan ka. Dangamen, saan pa nga uso ti cellphone ide. No itakat textmate wano chatmate ti awag kadang itagin inaram iti cellphone. Sa balimat kada kami ide, tapen pal ti uso payla ide. Adda kami nagbali na penpal ko ide kat dayta ti istorya akken ka. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Naimbag nga oras yu, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko mamin nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin agmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timutibayad kaw. Imadukila ko mabalasang kaw. Adamot natnatang karnay kan ikan dito isangot isturmaon. Wen, tata. Ado mo ngamin dagsapsapul iti masidan mo ko. Ay, naggagat ka lakit na balasang ngayon. Ay, naggasa ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaang. Ay, ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita ababaraon. Ang amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kaw. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak kaw. Ala ni tata, tila damdamagon na. Kayawang kastag sigurado balasang kaw. No bilang laing. Ang dami lang atanam naman dyan na kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan na kaw. Urayim wine. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Rikaw. Tilay bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, naggagait. Makatulong iti trabaho dayjay. Awan ri, nagkangkwana, tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Magasawa kan. Tapno di ka maitulad ka dagiti talo akakabsat ko abaak. Di na may lakaya ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akursunadam. Iso adakkel tinamnamam anakaw. Armamla iti maminsan dayjay aklunan na kan. Ay na, akano dan nubiyak, tatang? Ha? Aya? Daya? Sino ngay? Ni Jana. Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted dayjay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala tadi nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil pinpal na. Katagkita danto Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no isong arud ti kayat na lakay. Anyang arud ngay. Nakita na mutin ti ladawan day babay. Ay, saan nga umdas day ladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rod ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapagpabasaw no bilang laang. Adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti subray. Basa na. Smile before you open. Unahan na niyaw.
Ay, lukat ka. Dahil mahal. Kumusta kan? Sapay kumata na salon at kakanayon. Kailiw kunti surat mo. Sapay kumata subalitam adagos to'y surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngamti kayat ko. No agkita ta. Agkasarta adagosan. Ay na. Makaparagsa mo, dagitong insura ni Jan Anubiak. Ay, ituloy ko, basahin. Ngam no kayat mo. Sikan amis mo, ti umay dito'y lugar may. Kat ikuyog mo, dagiti dadakkel mo. Ta dumanon kayo. Nagmiyak niyo. Dumanong kami ka na. Unay kat ngaminan, tanagin na dayo, tari ko mahal. Ngam sana balay. Tano agasawa tanton. Kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon atiddugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Diana. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan nakaw, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabain lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon Samuel at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabain ngamin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinangibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano anda agaram ken ka. Di mo akaklo ng awan. Urayam dyan nakaw. Tada kayo ti agbagay. Balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ka nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na igilaon yan. Natulag ka ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tapno da pagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakit-kita iti personal. Dano na maun. Inayat ko tinubiyak, tata. Nauray surat lang, tinagamam mo may. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakit-kita iti personal ti asawa maun. Anda di tanisin di nga gururay kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana, ti kasarkaw. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa yung bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Isaw ti danunan tayo, tas asidag. At ayaw ti lugar day tapin palmaw. Gastos la ti plitay. Kan makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa yung agbiyahe iti adayaw. Hindi ka makomay, akay siya lata mapanay. Anya! Basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita may. Iso nga danunan tayo nga ruday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kuyugan ta ti anak ta. Anya! Ay napakaydayawak ti makaamam mo kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo paita, umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tubog na. Ganmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ay ati umulay, kabsat. Ay kawan day talaang aya. Nairwama kon, kabsat. Imbakbakit ko ti umululi itinyog. Takanyugan dito ayam may. Nana, anyang oras asumang po ni Jana ngay. Ay paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ti anak ka, isuntidim sa hagi ti tricycle. Rikaw, masikog mo tidim saan. Masikog ti danunan tayaw. Diyak ka mo, tatang. Lukmag na siguro, ang mga nobil-bil, Nukusta, masikog ka dyan, Enrico, pakawanin na ko ma.
No jak imbaga tagpaisukan ka. Ha? Adakan ka no maupay kan kanya, Rico. No din akon kayat, awan maaramidak. Nasakit man, nga masapol nga awata. No pagtalikodan na kan. Sino nga iti amati si Kugmaw? Bunga ti pan nakaramas ko dahito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no'y talagang ngayon pudnok ti amin. Ha? Napanunod ko nga men, nasaysaya at no'y ti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Jana. Ay ayaten na ka di pa, Enrico. Wah. Tangay ko nambit. Adi mo nagayatan ti panagsikog mo ka. Sige Mawata dahi ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata. Nga ori masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon DJ Adjana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Jana nga rod ti ay ayata. May. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kasta nga aramidam. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inana mismo ti nangibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysaya ta babae di ta ngam isaw. Uri nga pa'y napalabas ni Jana ka. Ay ayata ulat na tatang. Aniya. Ay, hanyat impakanday dya babae kan ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ay ayata nga raw. Yawig kuntom dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wan ti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang. Oray saan tapay nga kasar, Rico. Bastag din natan. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Patsyak, maawatan na kanto ti amak. Pagkasarindatan tumi lang. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanyamaw. Ay na, ayos lang ang kanya kunakmat. Huh? Awan problema iti dayta. Nanang, awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang itidaya per ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabit ka lang nanang. Rabiin, nga mamampay la di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na. Sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang diyanak mau, bakay. Napan naman ang sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na. Di na palabay-bay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan kanaw no adadakas pasamak kan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Ibagaman, tadi na sapsapulan. Di na pailakas sinaan. Kahit kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawid dito iti anak ko, Barok? Apahay na pananaya. Diyan mo amo na lang. Kung ama pang gumatang iti daya per ni Bibe, di mo nagsubsublay. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At da ka di amuyo sa bali, apapanan na Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatanaka-anakan, marmara po ka manan. Ha? Oh, at tuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman sinday.
Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot istor ko. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo ta si Kaswam. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo no sa di na pang sapulak ng kuwana. Madanagan nagtadya mo makuntat ti silpon na. Ay, mga nodadaka sa napasama. Ay na, sapay la kumaataawan. Nala, di ka mapukawan iti namnama. Bareng sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka iti talo, tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Diana? Siyak nga raw, Rico. Ang yaman na ka, nagawig ka? Kano nabayag ngay naruuray ko ti pa nagsublime. Naggapo kay di lugar yaw. Ang mawang ka maijay. Apay nagagapo ngay. Naggapuwa kiti lugar ti asawa. Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay mayak. Tao may kun alaan ti anak ko. Anya? Una yan. Manyang itari ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga augalay kan kinatao na. Ngaraw? Ngumanyangay ka, nagayata mo ilang tatang. Numabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agba naga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. No ni Cindy ko mga minti inarem mo iti, di nagkasar kay kuman. Kat nalabay, daw pat, wano limang anak yo kumaita. Kuhan tatang. Agam saan pa anala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mo ni Cindy. Awan pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday, mabalinti sumarungkar. Ay, ka mabalin apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, na. Umay ka, tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko makisiningag kang ka. Makisiningad laang. San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay, nanadda planom ngagdaton kanya kidirit sumaon. Ha? Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka dagos. Ha? Mapmapanan ti tawon, Rico. Di ka nagpalpalikaw, pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, kasta. Ay, Sinday, I love you nga rudan. I love you to, Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti duwa nga anak, babae kan lalaki. Nakaragrag sakak, takas kan ni Cindy tinaasawak. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak, tinaisukat, ta nakasarak ka iti kapkap na kam akasimpungalam iti biyag. At dalagayam iti asidag, di mo amo, mismo lagayam akarubam, tagbalin akatakunay-nay mo. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rico. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo, amin.